Belai kheno hambai. Bukhuk PK Jamatia no kisa muito khlaima rwsinai. Nwng tabuk BJP o hapjak. Nwng BJP ni bagwi se field khlai tongo. Abo bo Tiprasa elaka o se nwng field khlai tongo hwnkhe nwng kaisa kok saimana nango. Tiprasani no vote manani hwnkhe Tiprasani khao nwng hapna nangnai. Tiprasano maya phunukna nangnai. Abono nwng bujina nangnai. Tei kaisa kok, nwng bahai khe Tiprasani se vote nango hwnkhe, bahai khe nwng Tiprasani khaklabo bo nwng kasirep kha, tei Tiprasani khaklabo bahai khe nwng busu yor kha. Tiprasani sentiment no bo nwng bahai khe hurt khlai kha. Bahai khe hurt khlai kha. Tiprasa gusti rok jeswk phano oino party khlai tongdi, jemon romdi CPM, Congress, BJP wngthwng. Ang bo BJP no, ang bo ani bumung saliya, ang bo kaisa Bidhan Sabha ni General Secretary, tai Shakti Kendra ni bo in charge, booth committee ni, booth committee bo tongo, borok komni bagwi hakhe chongwi rijakha. Jai hok, abo sanani kok ya. Nwng BJP ni je dol, je party no se nwng nosto khlaima kwlai tong sio. Nwng Tiprasa ni vote se nango, nwng Tiprasa elaka se nwng field khlai tongo hwnkhe, nwng Maharaja no bahai khe nwng hurt khlai kha, nwng bahai khe Maharaja no ba hamya saka. Ek somoyo nwng muitu narwkdi, nwng saimaya khe saimandi, Ratan Lal Nath je somoyo Bidhan Sabha o sao, Pradyot Kishore ke hwnphuru, aphuru ni BJP, Tiprasa BJP khlainai rok 50% kakhlai thangkha. Tabuk nwng tei waisa phai sao kha, Bubagra thepaiwi bini mung khuka, bono nwng sejaka, naslemung saka, omo bai tai 80% Tiprasa BJP rok kwrai se thango kha. Nwng ba BJP no se nosto khlai tong si ble. Nwng personal babe nwng Maharaja no joli phano manna. Abo nini bepar, kintu nwng party no nosto khlai tongkha, BJP party no. Saimaya nwng tangwi jani bono nasle jakha, nwng bo bai hamjak laiwi break up rwjak da wngkha, abo tlai ang saimaya. Kintu abo to bisa sajani kok ya, koi Raja Rasmoni, koi Bisna Mutini hwnma hai. Saimaya nwng bono personal bai tangwi joli jakha, abo nini matter. Tobe nwng BJP party no nosto khlai tongkha, Tipra Mothani bagwi nwng lama swnamwi tongkha. Tabuk joto Tiprasa rok ek wngwi thangphiro nini o kokno khnawi taibo. Tangwi Maharaja no wngkha jotono hamjago. Nwng bo bai sutai kwrwi. Bo wngkha 184 jon rajani don twijak. Nini koikani kheto tongba? Ha? Bini le all India hoite bini kwbangma jaga sompoti ari abo sajanai kok ya, 184 jon rajani don twijak bo. Rajbari se ordek bini kho. Ang nije se ani thaguni sompoti bai se ang chapai khongkhe bole 184 jon rajani. Bini bupha bai khe 185, bo khe 186. Nwng bo bai ba khe challenge khaikha ba? Obo bo chwrai rok Facebook rogo hamjak laiwi nai, break up rwui haino bodnam khlaima hai se bwle. Bo da nono hamjaknai? Nwng bini lover da? Nwng bono haikhe joli tong, bo bai batai tong. Nwng BJP bo kwlaiya. Nwng kuno dino BJP wngwi se maya. Nwng BJP no nosto se khlai tongo. Nwng abo personal attack se khlai tongo bono. BJP o habwi. BJP ni borok rok oti sottor Patal Kanya Jamatia no bohiskar ma khainai, bono party ni bad ma rwnai. Ani ungkulugo 2-3 hajar BJP ni voter tongnai rok, borok sob nini kokno chajak wngwi tak BJP o tongna muchung ya wngwi tongjak baikha. Are o masa musu tal sokya rok ba Maharaja ni putla no lathi rwnai no ta, borok kaham no phano romwi khawi tongkha bo, a paitwi thangma hai lathi phungsa phungdi rwma hai, a tal sokya rok ba, aptwi rok no kono important riya. Tobe maximum borok BJP rok tabuk kha nangwi tongkha, nwng Tiprasa twtwi, nwng je Bubagrano somman riyani bagwi BJP wngthwng, CPM ni wngthwng, jekono party ni wngthwng, taibse unity Tipra Mothano taibse ragwi tonsio nwng. Ang khoroksa BJP wngwi nono kok nang sao. Nwng oti sottor, omono map sandi, nini bagwi belai kheno kaham wngnai, eba khe nwng oti sottor o party no yakarwi nai nwng thani. Nini bagwi kwbangma leader agi ang samani tongo, kwbangma ang social media o saya phano. Mebar bai NC bongni 5 bosor miyad paitwtwi o khe borok Bubagrani party o phainai hinwi samani. Iko tabuk sujung mankha, nwng hakhe samani bagwi chini Mister Mebar bobo sai rw kha. Patal, nwng to tal soya se hinwi sawi nai. Bo tabuk Tipra Mothani supporter ni kha pai khibi kha. Pot manani bagwi bobo oro phai, bo aswkno Tipra Mothano hamjak kha hwnkhe, bo pot ni lob kwrwi, rang ni lob kwrwi hwnkhe bo montri mamani 1 bosor ni pore bo resign ri phaimaya da, Bubagrani logi. Tabuk tei 8 mas tongsio. Tabuk bo ang phano phainai tei ang phano Mebar hwnkhe NC bo jodi bo kwthang tongkha hwnkhe bobo bura wngjak. Bobo kwthang tongkhe bobo phainai tei election ni swkang. IPFT ro supporter se kwrwi kha. Taro bo leadership se mangni makthang. Borok bo haino phainai tei. Abono yachak glak Tipra Motha jara bujinai rok. Mebar hai rokno. Ar jodi no yachak hwnkhe yachagwi tondi, bokno ungkulugo tondi. Obo se ang sana nai. PK jora tongkho, nwng omo khe personal attack khaimani bagwi nwng BJP party no nosto khlai tongkha. O kokni meaning no kaham khe bujidi, nwng eba khe bui nono kwbangma buddhijibi khangrai rok khe uansugwi se tongkha. Omo ba Maharaja bai juk se wngna bwla. Omo khe sawi nai, teibo Tiprasa rokno unity se khlai bwla. For example, je somoyo khangrai bai kungthai bara rok tanglaio, aphuru Tiprasa rok ek wngo hwnma hai. Je somoyo Maharaja no hurt khlaio, aphuru Tiprasa rok bo ek wngo. O kokno nwng bujidi. Saimankha? Teibo ang sana muchungo nono. Nwng wngkha thaisingo ang naimani, nwng sak sakno belai kheno leader, nini background no ang sana thangya. Nwng kwbangma party o tamjani walai pho, toklai pho, aro bo tongmaya, oro bo tongmaya. Do, aborok wngwi phano mankha, wngya phano mankha. Tabuk nwng BJP o se phaio hwnkhe nwng BJP ni bagwi nwng kaham se khaina phaio hwnkhe bo nwng kaham khaidi, nwng ba tamo jani dagi jagwi ba Bubagrano khnadi, Bubagrano Tiprasa rok hamjago. Kono party ya, Tiprasa mane no Bubagrano hamjago. Jesa pono party bo khlai tongthwng. Omo kaisa nwng muitu narwkdi. Emon ki chini ex chief minister Biplab Kumar Deb. Bo pointo Bubagrani mung twi thaisa phano se sayakho. Borok wngkha rajniti kwrwng. Nwng tamo khe kwrwng wngkha sa? Nwng kwrwng da kwlai? Bo thaisa phano Bubagrani mung twi se sayakho. Hamya, hamya sayakho bo. Hamya sama tongkhe recording phunukdi. Thaisa phano bo sayakho. Omono ang last kok nono sana muchungo. Tiprasa rok tabuk Tipra Motha khlai tongmani hinkhe Bubagrano naharwi se. Na Animesh no naharwi khlaio, na Bijoy Rangkhol no naharwi khlaio, na Ogoro naharwi khlaio, kwbangma bumung leader no kebno naharya. Khoroksano simi se naharo. Bubagra Maharaja Pradyut no omono muitu narwkdi, PK Jamatia BJP nwng. Bubagrano no nasle kangkhe Tiprasa rok teibo ek wngnai, nwng Bubagrano hakhe hamya sakhe Tiprasa rok teibo hamjago, Tiprasa rok tamo khaka, tamo uansuk abono swkang nwng bujigradi. PK, PK madam, madam no hwnai nono. Nwng jaswk no jodi talented hwnkhe, o Tipra Motha phaimani yagulo ba Tipra Motha phaimani pore nwng chupchap khe achugwi tongkha hwnkhe, sara Tripura ni Tiprasa rok social media o sabai khamu. Karon social media ni jug ba. Maharaja, PK madam no khosai nahardi, bobo khoroksa NRC ni bagwi fight khlaijak, tai Bangladeshi go back hinjak bo. Nono aswk khe hamjagwi tongo, ang bo hamjagwi tongmani. Kintu nini ideology yakarwi nwng aro thangwi Maharaja no kisisa aboni tamoni bagwi jani jolijagwi break up rwjagwi da, jolijagwi da hai wngkha. Aboni bagwi nwng ekdom tola kwlai khe, emon je tola kwlai khe nwng khini sai phano tola kwlai khe, khi no to chwng hakoro dai horo, abo sai phano tola kwlai thangkha nwng. Nwng aswk khe je talented hwnwi sak sak uansuk khe nwng ekdom nini talented kwrwini porichoi wngkha tabuk le nwng. Nini je nwng abagwino hwno. Ma oklaisa. Aisa khwnagadi madam, nono ang madam no sana khe tabuk o bisingtwi no nwng tabuk phano jora tongkho, nwng BJP no resign rwi thangsidi, nwng BJP no nosto khlaina phaimani, Tiprasa BJP rok saiman tongbaikha. Aswkno belai kheno hambai.